Ragam Nagari, there are two types of Nagari, two types of swara patterns. This is a genium of Kararapriya. I am playing in C scale, type 1. Sarima Padanisa. In Arohanam, there will not be Gantaram. In Arohanam, Sanidapama Gasa. No Rishabham in Arohanam, in descending. Sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da pa pa ma ma ga sa sa ri ri ma ma pa da da ni sa sa ni ni da da p
ராகம் நாகரி டைப் 1.